veisamai kei na veidredrevaki au sa bula ena veibogi kece sara ni Moniti Vukelulu kei na Vakaraubuka. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara na namaki voli mai ena bogi vinaka nikua ena vuku ni nodaru botiboti ena bogi vinaka edai. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni vakatudaliga tale voli ga mai vanua tani ena kena dau namaki tiko na nodaru botiboti ni talolasa, na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki au sa bula ena bogi vinaka nikua. E, cola vina vei, cola vina, bula vinaka vei tinai Billy Jackson. Vei nomu seni qoka na vuvale nei Rachel Jackson, ratou varogo tiko mai na Viti FM. Qoka ga i Vadravadra mai Ba. Vei na siga o Dole kei Papa Viliame. Vei nomu ratou, vei nomu seni qoka o ratou na makubuna, o Billy kei Kiti, qo ga e Nausori ena bogi vinaka nikua. Vakatalega kina na vakabula tiko ni vei iratou na mataloa nei Taito Rokoca, bula maleka qo ga i Sote. Pupu! Dou bula vinaka mai Sote. Totoka na veisemati mai Sote ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakabula tiko vei kemuni yadudua sara na veiwekani ni nanamaki voli mai ena vuku ni nodaru botiboti ena bogi vinaka edaidai. Right, vei kemuni na veiwekani, qoka era vuli tiko ira na gone mai Gau, e. Ra vuli tiko ira na gone mai Gau, qai tukuna o qasenivuli, ragone, ni mataka ni gole i vale ni laki vakatovotovotaka tiko mai na nomuni cavuta na A for apple, B for ball. A for apple, B for ball. Sa nomuni homework vakatabakidua sara ga qori. Ni gole ga i vale, ni laki vakatovotovotaka tiko mai na nomuni cavuta na A for apple, B for ball. Mataka au na qai mai tarogi kemuni mo ni na qai mai vakatovolei ena siga ni mataka. Ia, e dua na gone, o Kitione, o koya gone vaka me dau gone ki vata vei ira na gone ya. Qai bera ni vosa o ira na gone, me ra galu tu ira na gone siga ya, Saka, Kitione vei Saka. Saka, kua ni leqa, qori e rawarawa tu ga, e peanuts tu ga vei keitou mai qori, keitou rawa ni cavuta ga vakarawarawa. Gole o ira na gone siga ya, ra laki vakatovotovotaka tiko o ira na gone nodra A for apple, B for ball. A for apple, B for ball. Ia Kitione, ra touch tu, qito touch tu na cauravou. O Kitione lomaloma na cauravou ya, qito touch tu kina o Kitione. Oti ya, qai yakavi, lako mai na yakavi ya, sa lako mai o Kitione davo moce. Siga tarava, sa gole mai o Kitione koronivuli, qai mai kidacala o Kitione ni tukuna mai o qasenivuli. Ia, vinaka vei kemuni na gone, ni vakarau duri me ni na tarogi yani ena vuku ni nomuni homework ka soli vei kemuni ena noa. Sa veireki tiko o Kitione, sa kila o Kitione sa na cala na ka qo. Baleta ni o koya e a gole i vale ya, e a sega ni laki, e a sega sara ni laki vulica vakalailai o koya na A for apple kei na B for ball. Sa qai tuva ira na gone, sa tuva qo i matai qasenivuli, sa qai taro na qasenivuli vei ira na gone. I Setoki. A, sega ni bera o Setoki. A for apple. Merani, B, B for ball. Junior, A, A for apple. Tarogi tale e dua, B, B, B for ball. Sega ni bera sara o, oti ya a cavi Kitione sara ga yani. Kitione! Kitione, H. Sega ni bera o Kitione. H for apple. Sa vaqo o qasenivuli. Raica, o iko sega ni cakava tu ga mai o iko nomu homework na bogi, e? Ia, vei kemuni na veiwekani na sema tiko mai na bogi nikua, na H for apple. Mai vei iratou Kitione mai Gau ena bogi vinaka edaidai. Sa na mai cava tale ga kina na nodaru botiboti ni talolasa, na veiwali, veisamai kei na veidredrevaki. Ni qai namaka tale mai na bogi ni Vakaraubuka. Ni toka na nodaru veiqaravi, Samu Turagatani, vinaka vakalevu sara Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena